Aracınız sizin için sadece bir ulaşım aracı değil. Bizim için de öyle. Kocaeli Polat Otomotiv, Başiskele'de 1, Kartepe'de 2 olmak üzere toplam 3 şubesiyle hasar onarım, arıza tespit, boyasız göçük onarım, mekanik bakım onarım, otoplastik kaynak ve temel otoelektrik hizmetleri sunar. Anlaşmalı sigorta şirketleriyle hasar onarım süreçlerini garanti kapsamında ve prosedürlere uygun şekilde yönetir. TSE standartlarında deneyimli kadrosu ve kurumsal hizmet anlayışıyla aracınızı güvenle teslim edebileceğiniz profesyonel bir servis deneyimi yaşatır. Kocaeli Polat Otomotiv, profesyonel onarım, güvenilir hizmet.